Let's start now. Okay. So, so here, this one. Can I? Not this one, right? No, I think I should share whiteboard. Okay. So today, we are going to practice on reading. So last week we practiced some listening, but this week I'm going to practice reading. So what is reading? So what, please let me know, what is reading? What is reading? We can't write, okay. So here we can comment panel. So here put, you can write comment on here. Wait, how can I comment it? No. Comprehension. Yeah, chat is okay. So yeah. Okay, thank you. And then comprehension, that's right. So comprehension for what? Yeah, reading and comprehension, that's right. This is well connected. So what we are comprehend for? That's right, reading is comprehension. So what are we comprehending for? What is it? Yeah, we seek it or we make something, some passage to comprehend, right? Or to understand. So what we are trying to understand? In other words, let me change. Yeah. So in other words, let me change my question again. So why are we reading? Why are we reading? Why are we reading? This is the question. Why are we reading? Why? Yeah, to broaden my horizon. That's right. To improve writing and learn vocabulary. That's right. Yeah, to improve writing and learn vocab. That's right. And then broaden my horizon. That's right. Here. Yeah, let me give you general points. Yeah, your point is specific, and then that's your reason, right? But let me make it in general. It is called we read to get information. Actually, so we read, right? To learn new usage. Yeah, this is what we reading for. Our when we learn some new language. Yeah, we read to improve our writing skill, or we learn vocabulary. We want to learn new usage. We want to know their culture, so like that. But not only that, we read every day. We read. So maybe you might notice or not. Sometimes we reading a map. We read a map too. We read.
And then sometimes we read to get, you know, phone number or something. So we read our social media, we read. Yeah, we read. Why are we reading for? Yeah, because we want to get information. Actually, information mean not information, not news. I mean all the facts we want to know, we read. Especially, that's right. And then, yeah, written symbols, that's right. Letters and meaning of them, that's right. So that's why we read. So this is a reason why we are reading, that's right. And then now, yeah, to get new ideas too, that's right, to get new ideas. Now I want to know, when you read, right, when you read, so do you read all the words? I mean, do you read every single word? Yeah, EVERY, every single word. So this is another question. Do you read every single, oh my God, every single word? Every single word. No, let me. Here. Every single word. I'm sorry, it should be word. Only word. Every single word. Do you read every single word? Just read what I want to know. That's right. Okay. So yeah, that is, you know, when we, yeah, but not in English. I mean, you know, when, because we are studying or we are learning. That's why for English passage, we read all the words. Yeah, all the words. But, you know, when you read Myanmar, yeah, so our language or, you know, your specific language, you read, you know, you read just through, not every single word. Sometimes that's why we saw, you know, yesterday I saw what? I forgot it, but let me tell you later. And then, but you know, in our language, in our mother tongue, we just read, but not every single word. Some words we know, and then we automatically skip that. Yeah, but in English, not, because we are learning. That's why we read every single word. Okay, we used to read main points of passage. So that's main. We used to read main points of passage. Main. Now you don't. You don't read. That's main. We used to read main. You know, in the past you read a lot like that. But these say no. That's mean like that. No. Okay. Here now, let me know here another question. So, do you think you can understand the text? No, the text. When you know every word in the passage. This is another question. Do you think you can understand the text when you know every word in the text? Do you think yes or no? Not really. So let me know the reason why it is not really. I don't think so. Yeah. And then why? Why? Yeah. So why? Why do you think?
Why do you think it is not? I don't think so. So why? That's right. We can say me, that mean we can no, yeah, because of some idioms, okay. This to me, some contradict to my question. That's me, distracted from my question, but I just say, you understand, not yes. So do you think, if you know all the words, then you can understand, or if there is, unknown words, but I can make it out. I mean, make it sense. Okay, that's right. We know every word, but we can't know the meaning of every word. Mm-hmm. So who? Oh, that's not me. Okay, so I'm not sure. Yeah. Deviate my question. Deviate me, you just got away. Do you think you can understand the test when you know every word? That's me, knowing every word is a matter or not. To make you understand, knowing every word in the text. Does it work? That's me. Yeah, the first one, the first two answer is, answer my question, but the rest, it's somehow deviate. Deviate me, what does it mean? 对比你的那 okay. Deviated, yeah, because of here, I want to ask here, there is another question. Because, these say, so especially when we teach the students, the students about reading passage, and then what we normally do is, we explain it. Yeah, we explain it every single word, and then that leads them to understand the passage. That's what we think, right? So if they know every single word, they can make it out. I mean, they can make it out means they can understand, and then they can answer the question correctly. That's what we think. That's why when I was young and my teacher taught me like that. So when we were the time to read, yeah, the teacher always explained what each word means. Yeah, but this is not reading, actually. This is not reading. This is, we are practicing translation. We are practicing translation. It is not reading. Yeah? You know what I mean? It is translation, not reading. What we don't know is, there are reading strategy. Yeah, exactly. That's why, here, what does it mean? We got, lots of words in our head, but these are passive. Passive words and active words. Here, SSIVE, passive words. I mean, passive vocabulary and active vocabulary. In other words, vocabulary and ACTIVE, active vocabulary. VACULERY. There are passive vocabulary and active vocabulary, but translation method we call GTM, grammar translation method. It is, it can widen our passive vocabulary, but not active vocabulary. So passive means, we got and then we know it every time we read, and then we know the word. Yeah, so these words, because of translation method, we know that word, but we forget to use, or we fail to use that word in our
spoken language or in our writing language or in our in our writing language and in our spoken language, we fail to use it. Yeah, so sometimes so that's why we need to change our thought, or we need to change our mindset on reading. Reading is not translation. Yeah, so we translate, and then students, or our students, try to write down the meaning of that single word, and then, for example, Dan and then half Dan, so look BB. So no, this is I don't mean it is not good, but it's good, but not reading exercise. I just show you a way. It is not reading exercise. So what do you think reading? What are the exercise for reading? I mean, not exercise. What are the reading strategy? So this is another question. What are the reading strategies? So if you know one, please let me know. Drop it in our chat. If you know any of the strategy or about reading, please drop it in our chat. Yeah, okay, feeling. I mean strategy, right? Reading strategy. So feeling, matching, okay. That's right. But feeling and matching, if they know what they can do. So you need to feeling and matching an exercise, but not strategy. So when we want to, fill the blank, correctly, what we need strategy. So what is it? What are the strategy? Strategy means ways or method. Yeah, that's right. So yeah, now you got the point, scanning. Thank you. And then scanning. Yeah, so scanning and skimming. Okay, thank you. Scanning and skimming, analyzing. Okay. And then, yeah, that's right. We need to analyze. Guess what you're certain. Okay, guess when you are certain or when you are uncertain. Uncertain or certain. If it is certain, need to guess because it is must. It must this one because I know it clearly. So guess when you are not certain. Uncertain. That's right, Matt. And then prediction. Okay, so now I got it. Thank you very much. And then because we got misconception. Misconception mean this is called another way is misconception mean here misconception about we got misconception about reading. Yeah, that's why I continuously ask you about 3 questions, 4 questions. So because these are our misconception. So misconception mean, we got something wrong. We got something wrong. That's why or sometimes okay? So misconception, that means we got such misconception in our previous exercise. I mean previous, what is it? Teaching method, teaching style, right? That's why I let you highlight. So when you happen to teach your student, yeah, not happen to teach, when you are teaching your student about reading, please be careful. Don't translate every single word.
Yeah, don't translate every single word. Instead, you can use matching exercise, or sometimes matching exercise mean, if you want to know here, let me, I think I can't use I can use whiteboard. Instead, I let you use, let me use this one, my PowerPoint. But this is not the exercise we are learning. Today we are learning about reading. Here, let me show you here, this one. Let me type. If you want your student to know about the word, but you don't need to explain, here, let me show you. For example, uncertain. Uncertain. And then you want your student to know these words, but you don't need to explain. Here, put it in the matching exercise, and then you just use A, B, or C like that, and then here let them choose it, and then let them make it up. Yeah, so this is a way to learn, to let them learn a new vocabulary. Or sometimes you just put here, for example, you can look up the dictionary. Yeah, when you think it is uncertain. Okay, like that. You can look at the dictionary when you think it is uncertain. They know it uncertain means you're not sure. Please go and look up the dictionary. Okay, so they know it uncertain, the word uncertain. So you can give the context in the sentence, or you can give them matching exercise, but don't translate. Yeah, when you teach reading, please don't translate. Instead, you can improve, or you can level up their skill like that, giving exercise. Okay, now I want to know about scanning. You say scanning. So I give you, a situation. Let me know which one is scanning and which one is skimming. Okay, skimming, skimming. So the first one is here. When you are looking for a phone number in your in the, so what is it called, in the magazine, in the advertisement. So now you want to get a phone number in the advertisement. What is it? So you looking for that phone number. So is that scanning or skimming? Okay. Yeah. So it is skimming. That's right. And then now here. So here you got a phone number. Yeah. Phone number box. So because you want to know a phone number, right? So yeah. Now you here. So you got a phone number list. Phone number list. Yeah. You got phone number list. Yeah. And then this is called a phone number list, but you want to know about manager phone number. So what is it? Is it scanning or skimming?
You got a phone number list, but you want to know manager phone number only. Manager phone number only. There is a list, and then you got that list. Yeah? So, is that scanning or skimming? That's right. That's right. Here, that's, if it is not, if doesn't make sense, let me give you another word. Here, let me show you. Okay, so let me show you, right? Here. There are passage here. So for example, okay. Here, there is a box, right? So I want to know verb. So find verb. Here, this and this box. Please, I want to get about verb, only verb. Please find verb and underline verb. Find verb and underline verb. Verb. I mean verb. No, verb only. I want to get the verb. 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 The word verb. Yeah, that's right. So verb. So here, let me show you, right? Here, that's me here. Every verb, we can't think here, verb. Here, verb. And then is there any verb? Okay, this is called skimming. What is it? We just generalize view and then we don't think detailed information. What we are doing is only finding verb. Okay, verb. This is called skimming. Skimming means what? It's, we don't need we don't search detailed meaning. Just we saw, we underline. This is called skimming. Scanning means here. There is a question and then we know it. This is, the answer line in here. At that time, we scan it. We scan. We scan means we read this sentence carefully. Okay? So here, especially here, if there are, number, I mean the year 1978, 1987, 1962, 63, 1978. So like that. So when we read something about historic, event, we normally search for the year. First, the year, finding the year is, skimming. The year, or the year. And then about what is about the First World War breakup. So at that time, we just find first. First war, World War, right? So first. And then this is first. Finding first is called skimming. Find only, find only. And then we underline. And then after that, we look back to the question. And then just we know we got the idea. And then we go through the underline words. And then we search in detail. This is called scanning. Yeah, scanning and skimming. These are reading strategy. Yeah, that's why please let your student know about strategy. And then here, if there is unknown word, yeah, because reading exercise every time we work on reading exercise, there are unknown words. Yeah, unknown words. So what's your strategy to guess it out, that unknown word? What are your strategy? I am
Think about that. This is an noun word, right? This is an noun word. I am deeply wounded whenever I see the dog hit by a car. So this is you don't know. And noun word. Yeah? And noun word. So how can you make sense this word? Make sense mean, you know, how can you understand this word? How can you, what are the strategy to know that word? Meaning. What are the strategy? Let me know. This is a noun word strategy. So what is your strategy? There is a noun word and wounded. Wounded. So how can you understand this word? What is this word? What is this word meaning? Okay, thank you very much. Ah, that's right. That's right. So here, clue words. So what are the clue words? What are the clue words? Okay, I agree with you. That's me. You agree with 15 and 16, right? So you agree mean 15. That's right. Searching the clue words. So here. Okay. Thank you. Dog hit by car. Okay. So here, this is, you know, yeah, you search the clue words here. But here, not only, there are only another one steps. What is it? Yeah, you got the clue words. Yeah, you got the clue words. And then this time, you infer. You infer. You know infer. You know refer, right? You know refer. Refer back. But do you know infer? Do you know infer? So reference, inference. R-E-N-C, inference. R-E-F-E-R-C, reference. Reference and inference. So do you know any of these words? Inference, infer, reference. So yeah, you got clue words. Here I am teaching you strategy. Okay. So strategy means, you know, if you plan to make reading comprehension tests or reading comprehension question, you need to use these skills, right? So every test based on skills. That's why be careful. There is, you know, dog hit by car is clue words. Then based on that clue words, you infer. You infer mean you are, you know, infer, reference, and infer. That's different. Reference mean, you know, a book or someone. Refer mean nyona, right? Nyone, anyonya, yinyone. So like that, refer. But infer mean ဝင်ခံစားတာ infer mean ကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံတွေကိုပြန်ကြည့်တာပြန်ဝင်ခံစားကြည့်တာ so think about that if in your eyesight there is a dog that was hit by the car so what's your feeling happy or sad if you see a dog hit by the car. So what's your feeling? Shock, sad. That's right. That's right. So that we infer. Okay. So that's just called inference meaning. This is not reference meaning. This is inference meaning. What is it? So if you see a dog hit by car, certainly you may be shocked, or you may be sad, or you may be ignore. Sometimes you may be ignore. Yeah. So တခါတလေကြာရင်လူရှူလိုက်တယ်။အော်ဒါဟာဖြစ်နေဖြစ်တာရှိတာပဲ။တွေးတယ်လေရှိမယ်။ဒါပေမဲ့ခွေးချစ်တဲ့လူဆိုရင်တော့ wounded ဖြစ်သွားတယ်။ wounded ဆိုတာစိတ်ထဲမှာအနာတရားဖြစ်သွားတာ
စိတ်ထဲမှာနာနာကျင်ကျင်ဖြစ်သွားတာ so ဒါဆိုရင်ကျမတို့က clue words ကိုကြည့်တယ်မှန်တယ် clue words ကိုကြည့်ပြီးတော့ကျမတို့က infer လုပ်လိုက်ပြီ infer လုပ်တယ်ဆိုတာဝင်ခံစားတယ်ဒါမှမဟုတ်ကိုဒါအဲ့လိုတွေ့မယ်ဆိုရင်ဒီလိုဘယ်လိုခံစားချက်ဖြစ်မလဲကိုကဘာဆိုဒီစကားလုံးကိုမသိဘူးလေအဲ့တော့ဒီထဲမှာတော့ sentence ထဲမှာတော့သူပေးထားတယ် wounded ကတလုံးမှကိုမသိတာ wounded အဲ့ဒါ wounded လို့မထွက်အောင်နော် wound လို့ထွက်တယ်အနာတရလို့ပြောတာ wounded အဲ့တော့ wounded ဖြစ်သွားပြီဆိုတာကိုယ်စိတ်ထဲမှာခံစားချက်ဖြစ်သွားပြီခံစားရပြီဒါမျိုးဆိုရင်ကျမတို့က reference ဖြစ်တာမဟုတ် pain ဟုတ်တယ် sad pain sad နဲ့ pain နဲ့တွေ့တာအဲ့တော့ဒီမှာ wounded ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ကိုမသိရင်တော့မှ dog hit by car ကိုကျမတို့က clue words နဲ့အရင်ယူတယ်ယူပြီးတော့မှမလုပ်လဲအဲ့ဟောင်း infer လုပ်တယ် infer လုပ်တယ်ဆိုတာခံစားလိုက်တယ်ခံစားပြီးတော့မှကျမတို့အဲ့ဒါကိုသွားမှန်းတယ်တကယ်တော့ကိုကဘယ်လိုပဲပြောလဲဆိုတော့ clue words ကိုအရင်တွေ့တယ်လို့ပဲပြောတာတကယ်တော့ကိုကဂျားမှာတစ်ဆင့်ရှိတယ်အဲ့ဒါ infer လုပ်တာတချို့ဟာတွေက infer လုပ်ဆရာမလိုဘူးတချို့ဟာ infer လုပ်ရတယ် so do you know reading between lines there is a strategy this is called reading between lines do you know that reading between lines here R-E-A-D-I-N-G reading B-E-T-W-E-N between L-I-N-E-S lines so reading between lines means this one here let me show you this one here this is lines and then this is between lines so reading between lines do you know what is the meaning of reading between lines let me know what is it reading between lines okay predicting yeah so predicting here let me give you one sentence and then please let me know that right so now we are practicing reading between lines okay now we are practicing reading between lines so that's fine let me write here okay so here this is the sentence and then at 11:45 I usually start extinguishing lights to give the guys a hint that I am closing shop so yeah is there any words you don't know is there any words you don't know if there is please underline okay here yeah that's right so now this is for we guess it out meaning here let me show you it's at extinguishing light so what is hint hint mean another word for clue right
It's a clue. Yeah, it's a clue. I am closing the shop. So, a hint that I'm closing shop. I'm going to close my shop. That's me, right? So, extinguishing light me here. Think about that. So, extinguishing. Extinguish. So, here this is light. And then I start extinguishing light. So, that's me. How can you make your light extinguishing? Extinguish. So this time we need to think ahead. We need to, we need to go to a shop. Yeah. And we need to refer back here. This is here. This is a shop. Okay. This is a shop. And then but the shop closed at 9. Think about that. Closed at 9. Okay. But we got there at 8:30. And then we sit and then we have something. We have something and in order we have it, right? Okay, 8:30. But it is, ordering and having time is, nearly 48. 8:48. Yeah. So what your shop owner can do? Wait a minute. Okay, sorry. And then 8:48, but they are closing at 9, right? Okay. So what shop owner and waiter can do? If you are there, they are going to tell sometimes. Yeah. Madam, we are closed. Yeah. Okay, like that. But without telling, you can give a sign. What sign? There is a sign. We can let them know without telling any words, but we can give a sign. What is it? Yeah. So that's mean, we shut down or we turn off the light. Yeah, for temporary. Turn off the light. And then, okay. Yeah, signboard closed. That's right. And then we write it down or we turn signboard back to front or front to back. Yeah, back to front or front to back. So we take like that. We got a sign. Then they notice, we must go now. Okay. So like that, extinguishing light means that like that. We just, close and then open, close, open, close, open. No. I mean, I just say switch on, switch off, switch on, switch off 3 times. That's my extinguishing to let them know, we are going to close our shop. Okay. Turn on the light and turn off, turn on, turn off, turn on, turn off. That's me. A sign of, a hint of closing shop. Because so now here, let me know. Here now we are going to read between lines. This is guessing the meaning, but we are going to read between lines. There is nothing about a place. Instead of saying shop only. So what kind of shop that can hint, like, light hints? Why they don't tell we are going to close? Why they can't tell instead of light? Why? What kind of place is it? What kind of place is it? Is it a place we can talk or we can't talk?
Okay, we can't talk. So which is the place we can't talk? We should be quiet. Which is the place we should be quiet? It's easy. What is the place we should be quiet? What is the place? We always should be quiet. Not tea shops. So no, tea shop is always noisy. Too noisy to talk. That's why church. That's right. Church. That's right. And then church and library. So do you think church is a shop? No, right? It is not. So which place is like a shop? It is a shop, and then but you can't talk. It is a shop, yeah, but not bookshop. Bookshop also you can talk. It is, library. Yeah. So this is the strategy we read between lines. Yeah. I let you know about the practice of reading between lines. So this is, to seek out library. This is a shop library. How we seek out? We seek out extinguishing light. So which is the place? We can't talk. Yeah, which is the place we can't talk? It is a shop. It should be a shop, and then it is a place, and then but we can't talk. It is library. That's why. Because, in a library, they read and they're focusing on reading. That's why we can't talk loudly. And then we can't, it is a route. If we go there, someone reading, seriously, hey, we are closing the, library now. So it's rude. That's why just giving a hint, like extinguishing light. Okay. No restaurant. Okay, library. It is library. So library. So how we can seek out library? It is a library because here it is reading between lines. We read between lines and then we think. Reading between lines means that's right. We think ahead. We think ahead. What is it? So if you're not sure, let me read out that space. No, I'm not sure which place. So here we read out, the next sentence. No, this is, what? At 11:45, I usually start extinguishing lights to give the guys that I'm closing shift. By chance, last night, the library was already empty. Except for the strangers in my former jacket. This gave me a chance to solve the mystery. So, by chance, last night, the library, it is library. Okay? This is practicing reading between lines. So, this skills, I think I'm not, I don't make any gender discrimination, but reading between lines, so boys are good at reading between lines. Yeah, then boys are better at reading between lines than the girls. ယောက်ျားလေးတွေကဒီလိုဖတ်တာပို့ပြီးတော့တော်တယ်။ဒါကစမယောက်ျားကြားမှာခွဲတာမျိုးပြောတာမဟုတ်ဘူး။သူတို့ကစာဖတ်ရင်ပို့တွေးလို့ထင်တယ်။စမတို့ကမိန်းကလေးတွေကမတွေးမဟုတ်တွေးတယ်။စမတို့ကကြတော့ကွစီကွာစာများတယ်။များတယ်ဆိုတာစမတို့ကလှုပ်ချင်တာများတယ်။ငကိုတွေကစမတို့ကmulti လို့ထွက်တယ်နော်။ तू က multi လို့မထွက်ဘူး။စမတို့ multiplayer room လို့ပြောပေမဲ့အဲ့ဒါကို multi လို့ထွက်တယ်။ multitasker စမတို့က multitasker တွေဖြစ်တယ်။ multitasker ဆိုတာ main ကလေးတွေကတပြိုင်နက်နဲ့အများကြီးလုပ်နိုင်တယ်။လုပ်ချင်တယ်။ဥပမာ make up လဲရင်းနဲ့ဘာဝစားဝတ်ရမလဲဆိုတာရွေးနေတာမျိုးတွေးနေတာမျိုးနောက်ပြီးရင်ရေချိုးထားပါတော့
စားနေရင်လည်းဘယ်သူ့ကိုတော့ဘယ်နားမှာဘယ်လိုလုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးတွေးနေတာမျိုးတွေးရင်လည်းတစ်ခါတည်းစမလုပ်တာမျိုးအဲ့လိုမျိုးစမတပြိုင်နဲ့3-4ခုလုပ်နိုင်တယ် main ကလေးတွေကယောက်ျားလေးတွေကကျတော့တစ်ခါလုပ်ရင်တစ်မျိုးပဲလုပ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ကစာတစ်ခါဖတ်ရင်လည်းသူတို့ကပိုတွေးတာစူးစိုက်တယ်ပေါ့နော်စမတို့ကကြတိတ်မစူးစိုက်ဘူးဒါပေမဲ့ main ကလေးတိုင်းကမဆိုလို့ဘူး generally ပြောတာ gender discrimination လည်းမဟုတ်ဘူး gender discrimination ဆိုတာကြားမှာခွဲတာအဲ့လိုလည်းမဟုတ်ဘူးစမတို့ရဲ့သူ့ရဲ့လောက်ဆောင်နိုင်တဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့ပြောင်းလဲတာကိုပြောပြတာအဲ့တော့ဒီနေ့က reading strategy တင်တဲ့ချိန်မှာစမမေးခွန်းတွေတောက်ရှောင်မေးတယ်နောက်ပြီးရင်reading between lines ဆိုတာရှင်းပြတယ် scanning သွားတယ်အဲ့တော့အခုဘာလုပ်မလဲဆိုတော့စမတို့ test ကိုသွားရမယ်ဟုတ်ပြီနော်အခုဘာလုပ်တော့မလဲစမတို့ test ကိုသွားမယ်အဲ့တော့ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့အာယုံနဲ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်reading between lines ကတော့စမမြင်တယ်ညပါနော်စမဒါကစမရဲ့အမြင်စမတယောက်ရဲ့အမြင်ယောက်ျားလေးတွေကပို့ပြီးတော့ reading between lines မှာတော့တယ် between lines ဆိုတာဒီစာကြောင်းလေးကိုပေးထားတာတော့ဒါပဲနှစ်ကြောင်းလည်းပေးထားတယ်သူတို့ကအဲ့ဒါနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးအများကြီးတွေးတတ်တယ်အများကြီးဖြန့်ပြီးတော့တွေးတယ်တွေးပြီးတော့ဒါဟာဘာလဲဆိုတော့အဲ့လိုအများကြီး reading between lines တော်တဲ့လူကလေစာကိုသူကအများကြီးဖတ်ကြမလို့တော့သူကဘာပြီးရင်ဘာလာမယ်ဆိုတော့တိနေတယ်ဥပမာစောနာလေးပေါ့ဒီနှစ် line နဲ့ပေးထားတာဒါဟာ library ကိုပြောရမယ်ဆိုတာနောက်တစ်ကြောင်းမှာသူ library ဆိုတာကြိတ်ပြီးတော့သူမှခန်းစားချက်တိတ်မရှိတော့ဘူးအဲ့လို reading between lines ဒါကြောင့်မလို့တချို့ယောက်ျားလေးတွေရေးတဲ့စာစမတို့မဖတ်နိုင်ဘူးဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူတို့က reading between lines တွေဖတ်ထားတာများတော့အတွေ့အများကြီးကိုတစ်ကြောင်းနဲ့ထည့်ထားတာစမတို့က can't make it up ပေါ့နော်မဖတ်နိုင်တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တတ်တယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါကသတိထားမယ် reading between lines ဆိုတာလေ့ကျင့်သွားရင်တော့အရန်ကောင်းတယ်လေ့ကျင့်သွားရင်စကားပြဒီနှစ်ကြားမပြည့်မဲ့ तू ကဘာလို့ဆိုလို့လဲဘာကိုပြောချင်လဲဘယ်နားမှာဘာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ဟာကိုကြိုတွေးလိုက်တဲ့အတွေးဟာနောက် reading ဖတ်ဖို့အတွက်အရန်လွယ်သွားစေတယ်နောက်စာကြောင်းတွေဖတ်ဖို့အတွက်အရန်လွယ်သွားစေတယ်လွယ်သွားစေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ reading တင်တဲ့ချိန်မှာစကားတို့ဘယ်တော့မှဒီစကားလုံးတွေရဲ့အတိတ်ပဲကိုအမြဲတမ်းအသားမပေးပါနဲ့ဘာအသားပေးရမလဲဆိုတော့ကိုတင်တဲ့ခါကျရင်ဘာကိုသားပေးရလဲဆိုတော့သူတို့ဘယ်လိုဖြည့်ရှင်းရမလဲဘယ်လိုဖတ်ရမလဲနီးလန်းတွေကဘယ်လိုတွေရှိတယ်ဒါမျိုးကိုသင်ပေးပါဥပမာဆောနာလို between lines လို့ဟာမျိုးလေ့ကျင့်ပေးရင်နောက်ပိုင်းသူတို့စာဖတ်တဲ့အချိန်မှာအရန်မြန်တယ်အရန်ဘယ်လိုပြောမလဲစာဖတ်မြန်လာမယ်နောက်ပြီးစာဖတ်တာမှန်လာတယ်အဲ့လိုမျိုးစာဖတ်နည်းကိုသင်ပေးပါဘာသာပြန်နည်းမသင်ပေးပါနဲ့အကယ်၍မှသူကမေးလာတယ်ဒီစကားလုံးမသိဘူးဥပမာကိုကစာဖတ်တော့မယ်ဆိုရင်သူတို့ထက်ကိုအရင်ဖတ်တာဟုတ်အဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်ဒီစာလုံးတွေရဲ့အဓိပ္ပာယ်သူတို့မသိလောက်ဘူးဆိုရင်ကိုကရတယ်ဆိုရင်စမချင်းလေးတွေ fill in the blank လေးတွေစောနာလိုမျိုးcontext လေးပေးပြီးတော့ unknown words ကိုအဲ့ဒီမှာမြုပ်ပြီးဘယ်လိုပြော multiple choice လေးတွေခလေးတွေကိုလုပ်ပေးအဲ့ဒါမျိုးဆိုရင်သူတို့ရဲ့ unknown words ဆိုတဲ့ဟာပြဿနာဖြေရှင်းပြီးသားအဲ့လိုမျိုးပြီးတော့မှသူတို့ကိုဖြေခိုင်းပါနော်အဲ့တော့ကိုရောက်ကလေးခါကြရင်ပြင်ပြီးပါစာကြောင်းတွေကိုဘာသာပြန်တဲ့အလုပ်ကိုမလုပ်ပေးပါနဲ့ဥပမာသူတို့မှအရင်သိချင်လာတယ်ဆိုတော့ရှင်းပြပေးလိုက်တာဒါကြီးကိုပဲဘာသာမဖြစ်မနေပြန်ရမယ်ငါလည်းဒါကြီးကိုမသိအလုံးတွေမသိတာတွေရှာထားရမယ်ပြီးရင်သူတို့ဘာသာပြန်ပြမယ်ဘာသာပြန်လို့ကောင်းတယ်ဆိုရင်ငါဟဲ့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ reading ဆရာဆိုမဖြစ်ပါနဲ့နော်စာဖတ်နေတင်ပေးပါမိခွန်းမေးပါမိခွန်းလေးတွေမေးပြီးဘာကြောင့်လဲဘာတွေရှိလဲဘာလဲအဲ့လိုမေးပြီးအဲ့ဒါမှအချင်းချင်းဖြစ်မယ်ဒီနေ့လောက်ထားတဲ့ဟာဆိုရင်ဘယ်လိုလောက်သွားလဲဆိုတာကိုသိချာကြည့်လားစမဒါဆိုမိခွန်းတွေတောက်လျှောက်မေးသွားတယ်စမလိုချင်တဲ့ point မေးရမချင်းမိခွန်းတွေတစ်မျိုးပြောင်းမေးတယ် exam တွေရှောက်ပြီးတယ်စာကြောင်းတွေရှောက်ပြီးတယ်ပြီးရင်အဲ့ဒါတွေကိုတစ်ခါခေါင်းထဲမှာပူနေအောင်မေးတယ်ဖြေနိုင်လည်းဖြေတယ်မဖြေနိုင်လည်းမဖြေဘူးတစ်ခါလေးကြာရင်ဖြေနေပဲမိခွန်းတစ်ခုနဲ့ကြော်သွားပြီးနောက်မိခွန်းနောင်ရောက်သွားတယ်ကိုကဟိုဖြေလို့မရသေးဘူးအဲ့ဒါမျိုးလည်းဖြစ်တတ်တယ်ဒါပေမဲ့မေးပြီးဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အခုကစမ practice လုပ်တော့မယ်စမယ် practice လုပ်မယ်ဆိုရင်ဒီမှာစမယ်နော်ခဏလေးအဲ့တော့ဒါစမတို့သုံးတဲ့ reading strategy ကိုသုံးပြီးစာဖတ်တော့မယ်အဲ့တော့ဒီမှာဘာရင်တွေ့လဲဆိုတော့ကြည့်မယ်နော်ဒီမှာတော့ကျွန်တော်ဗမာလိုပဲပြောရမယ်အဲ့တော့ကြည့်မယ်အဖြေကိုဖြေရတော့မယ် reading test လုပ်ရတော့မယ်အဲ့တော့ဘာပဲဒီမှာသူ့ရဲ့ instruction ကိုတခြားကြည့် no more than 2 words or n or r or a number အဲ့တော့နှလုံးဒါမှမဟုတ်ရင်နှလုံးထပ်တော့ပို့လို့မရဘူးခဏတစ်ခုတော့ထပ်လို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီမှာ passage မှာအဲ့တော့ဒါဘယ်မှာလဲParis မှာနော် Paris
ဆိုတော့ဒီစာကြောင်းတွေမှာကြည့်မယ် number 1မှာဆိုရင်ကျမတို့ကမေခွန်းဖြည့်ပြီး reading လုပ်ပြီးဆိုရင်မေခွန်းနဲ့မှာပါတဲ့ clue words ကိုအရင်တားရတယ်အဲ့တော့မေမှာကိုထင်တဲ့ကိုစာပိုက်ထဲမှာရှားရမယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးဟာပဲရဖြစ်မယ်စာပိုက်ပြီးမယ်စာပိုက်ထဲမှာဘယ်အလုံးရှာရမလဲ underline လုပ်ပြီးမိခွန်းထဲမှာကျမတို့ရှာရမယ်စကားလုံးဥမာစာပိုက်ကိုဖြည့်တော့မှာဟုတ်ဒါကကျမတို့ test လုပ်တော့အဲ့တော့စာပိုက်ကိုဖြည့်ရမယ်ဆိုရင်ဘယ်စကားလုံးကိုကင်ပြီးတော့ရှာသွားရှာရမယ်စာပိုက်ထဲမှာCan't you say it? Yeah, I think I should. Okay, vertical tubes. Okay, and then vertical tubes, and then not only vertical tubes, and then what about another one? Because one clue word is not enough. That's why you need to find. Okay, vertical tubes, and then harps. Okay, now let me show this one here. The passage. Got it? Okay. So where can you see the vertical tubes? No, this is the second paragraph, I think. So where is my first paragraph? No. There is something. Okay, please wait for a while only. A minute or two. Oh, not a minute or two, only a minute. Okay, so what happened this? Let me check. None. Okay. Thank you. Now I fix it. It's my problem. Now let me show you this one. I'm sorry. Okay, now here. Yeah, okay. So when you find oops, can you end strawberry? Strawberries. Yeah, strawberry, that's right. Strawberry. So where can you find vertical tubes? So this is called skimming. I'm sorry, this is called skimming. Right? Skim and strawberry and vertical tubes. Vertical tubes. No, where is it? Vertical. Yeah. So now we are scanning. Okay. Finding strawberry and vertical tubes. This is skimming. Skim. Skim ဆိုတာစမလိုချင်တဲ့ဟာကိုအရင်ရှာတာ meaning မရှာဘူးเนาะ meaning မပါဘူးဘာလောက်တာလဲမိခွန်းထဲမှာကိုက vertical နဲ့ strawberry အဲ့တော့အဲ့နှလုံးဝယ်စပါးစိတ်ထဲမှာမှတ်ခဲ့တယ် reading passage ကိုသွားပြီးအဲ့နှလုံးတွေ့တဲ့နေရာမှာ cycle wind ဖြစ်တယ်အဲ့ဒါစမတို့ skimming ပဲရှိနေတာဘာရှာလဲ vertical အဲ့နှစ်ခုရှာတာအဲ့ဒါက skimming အခုစမတို့က scanning လုပ်တော့မယ် scanning ဆိုတာတိချာဖတ်တော့မယ်အဲ့တော့စမတို့တွေ့တဲ့စကားလုံးနှစ်ခုရှိတယ်ပြန်နေတယ် herbs ကဟာရီ herbs ဆိုတာဟိုင်းနာမှာ herbs တလုံးရှိတယ် okay အဲ့ဒါဒီမှာအဲ့ဒါစမတို့ရှာတွေ့ပြီ strawberry ဒီနားမှာတွေ့တယ် vertical ဟိုင်းနာမှာတွေ့တယ်ဒီမှာ herbs အဲ့တော့အခုကြာတာစမတို့ scanning တွေချလုပ်ပြီ scanning ဆိုတာဒီကနေပြီးတော့ဘယ်အထိဖတ်မလဲဟာရီအထိဖတ်မယ်ဖတ်ကြည့်မယ်
ဒါကို scanning လို့ခေါ်တယ်ဆိုတော့စာဖတ်ပြီပေါ့နော် scanning လုပ်ပြီတေချာဖတ်ပြီအဲ့တော့ဒီမှာဘာလုပ်လဲဆိုမေးခွန်းကြည့်နော် vertical tubes are used to grow strawberry အဲ့တော့ vertical တွေကိုသုံးတယ်strawberry စိုက်ဖို့ရယ်ဒီ herbs အပင်တွေစိုက်ဖို့ရယ်အဲ့တော့ဒါဟာနောက်တစ်ပင်ပဲဖြစ်တော့မယ်နာမည်ဟာဒီမှာအပင်ပဲဖြစ်တော့မယ်အဲ့တော့နောက်ထပ်အပင်ဘယ်ဟာဖြစ်မလဲရှာကြည့်ပါအပင်ဘယ်ပင်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ဒီမှာအပင်ရှာနော်အပင်ဒါပဲအဲ့တော့သူကနှလုံးပဲဖြစ်ရမယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ row မလို့တော့ row of lettuce ဆိုရင်ကျွန်တော်သုံးလုံးဖြစ်သွားမယ်အဲ့တော့ကိုဘာပဲရေးရမလဲ lettuce ဟုတ်ပြီနော် lettuce ဒါပဲဟုတ်ပြီနော်ဒါဒီမှာဒီစာချက်ဖတ်လာတစ်ပိုင်လုံးတစ်လုံးချင်းစီစမတော့ဖတ်သွားလားမဖတ်ဘူး Okay မဖတ်ဘူးငါလည်းလဲဆိုကျွန်တော်တို့သိချင်တဲ့အလေးတွေပဲရွေးသွားတယ်ရွေးပြီးသွားရှာတယ်ရှာပြီးရင်ကျွန်တော်တို့ဒါကိုဖြည့်လိုက်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒီထဲမှာစကားလုံးမလုံးပါတယ်ငါမသိဘူးဥပမာအလုံး100ကျော်ပါမယ်ကျွန်တော်တို့လိုတာ100ကျော်မလို့ဘူး3လုံးသိရင်ရတယ်အဲ့တိုင်းသွားတယ်အဲ့တော့ဒါဟာ reading သင်တဲ့ဟာဒါပေမဲ့ကလေးတွေကိုသင်မယ်ဆိုရင်တော့ကျမတို့ကမလုပ်ပြရလဲဆိုတော့သူတို့ကိုစကားလုံးလေးတွေများများသိအောင်တော့ကိုက flash card သုံးတာမျိုးနောက်ပြီးဘာမျိုးပေါ့နော်အဲ့လိုတော့သုံးရတယ်ဒါပေမဲ့ reading လို့သင်မယ်ဆိုရင်တော့အဲ့လိုမလားဖတ်ရဆိုရတဲ့အဲ့ဒါမှတ်ထား Okay ဆိုရင်အခါnumber 2ကိုသွားကြည့်မယ်အဲ့တော့ဒီစာပိုက်တွေဟာဒါကျမတို့ IELTS ကယူထားတယ်နော် IELTS စာကိုဖြည့်မယ်ဆိုရင်ကျမတို့က number 2ဖတ်ဖို့ဆိုရင်ဒီရှေ့ပိုင်းအကြောင်းစာအဲ့ဒါမျိုးမှတ်ထားနော်ရပြီအခုမျိုးရှာမယ်အဲ့တော့ဘယ်အလုံးတွေရှာရမလဲဘယ်အလုံးတွေကင်ပြီးရှာတော့မလဲဘယ်အလုံးတွေကိုရှာရင်ကိုထင်တာမြင်တာမြင်မြန်ရှာလို့တွေ့မလဲရတယ်ကိုဟာကိုချက်ထဲမှာရေးထားလိုက်ရတယ် line တားလိုက်လည်းရတယ်ကြိုက်တယ်လို့အဲ့တော့ there will eventually be a daily harvestဟုတ်ပြီ as much as blank in weight of fruit and vegetables that's right vegetables right vegetables so that's right okay now let's search it is there any words about daily harvest or here a weight of fruits and vegetables in the last line is there any daily harvest or fruits and vegetables not yet yet so we need to keep on reading next paragraph here okay now read it not read it I mean skimming let's practice skimming weight of fruit vegetables and daily harvest so yeah it's okay you find any words 1 word or 2 words daily harvest and weight of fruit and vegetables weight so what is the weight a sign of weight what are the weight when you want to describe weight what are weight pound kilogram that's right okay pound kilogram right okay so here every day can you see every day yes teacher yeah every day means daily harvest yeah daily and yeah harvested and then here vegetables thank you so now we need to read this one here when
remaining, and then every day. Yeah, okay. So read about that. Read and then find the answer now. I think kilogram. Yeah, so here, weight, in weight. In weight mean, that's mean, once in weight, twice in weight, like that. So what in weight? What in weight? Kilogram. No, it is kilogram mean a weight. That's right here. Let me show you. There will eventually be a daily harvest of. That means we can produce, right? As much as. There is much. Much means, we need to say amount of something. So where can you find amount of something in that sentence? Amount of something. Okay, 100 kilogram. Okay. So let me read out, right? So now this is, I am practicing scanning to get the answer. When the remaining 2/3 of the vast open area were in production, 20 staff will harvest up to 1,000 kilograms of perhaps 35 different variety of fruits and vegetables every day. That's right, as much as 1,000 kilograms. That's right, this one. Oh, yeah. No, not as much as. Here, much. As much. Here, much means as much as what? Yeah? Amount. We now turn to say amount. သူက as much as ဘလောက်များလို့ပြောတာ။အဲ့တော့ဘလောက်များလို့ပြောရင်နောက်မှာဘာလာမလဲ။ခဏန်းလာတယ်။ဟုတ်ပြီနော်။ခဏန်းလာတယ်။ there will eventually be a daily harvest of ဆိုတော့ဒီမှာ everyday လည်းပါတယ်။နေ့တိုင်း35မျိုးဒီမှာ35မျိုးဆိုတာ in the weight of fruit and vegetables ကဒီဟာနဲ့တူတူပဲဒီမှာ35 variety of fruits and ဒါကကျမတို့ဒီအပိုင်းနဲ့တူတယ်။ဟာကြည့်။အဲ့ဒီ test မှာကျတော့လို့ဖြေရတယ်။ဒါနဲ့တူတယ်။ပြီးရင်နောက်မှာကျတော့ eventually daily harvest ဒီဟာပါပြီးသား။အဲ့တော့ဒီမှာကျမတို့ဖြေဖို့လိုတာဒီတစ်ပိုင်းပဲလိုတာ1000 kilogram ။ဟုတ်ပြီနော်။ Okay ဒါဆိုရင်3တော့မယ်ဒါဆိုရင်ဒီမှာလည်းမှတ်ထားနော်ဒီကနေပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအပေါ်စာလေးတစ်လုံးမှဖတ်စရာမလိုတော့ဘူးဟုတ်ပြီနော်စာဖတ်ရင်ဒါဖတ်စရာမလိုတော့ဘူးအဲ့ဒါပြီးတော့ရင်ဒီဘက်ကိုသွားမယ်အဲ့တော့ number 3မှာဆိုရင်ဘယ်စကားလုံးတွေကင်ပြီးရှာမလဲဟုတ်တယ်မှန်တယ်အဲ့တော့10ဒါလွယ်တယ်လေဟုတ်တယ်မလား 10% ဆိုတာကျွန်တော်တို့ရှာဖို့အရန်လွယ်တယ်ရှာဖို့အလွယ်ဆုံးဟာခဏန်းနေပဲခဏန်းနေဟာရှာဖို့လွယ်တယ် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မေးခွန်းဒီမှာရှာတွေ့ပါပြီ skimming လုပ်တယ်ဆိုတာကျွန်တော်10ပဲရင်ရှာလိုက်တာအဲ့ဒါ skimming scan ဆိုတာကြတော့ကျွန်တော်တို့တေချာဖတ်တော့မယ်စောနာကကျွန်တော်တို့က everyday မှာပြီးသွားတယ်အဲ့တော့ဒီနာပေါ့နော်ပြီးသွားရင်ဒီမှာပါသေးလဲ farm produce ဆိုတော့ produce ဆိုတာပါလဲ farms produceအဲ့မှာတော့သိဖို့လိုတယ် farm produce ဆိုတာပါလေ product ဟုတ်တယ်ဒါကကျမတို့ရဲ့ farm ထားကျမတို့ရဲ့လယ်ယာမြေပေါ့အဲ့ဒီကနေထွက်တဲ့ harvested လုပ်ပြီးသားဟာတွေအကုန်လုံးကို produce လို့ခေါ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ထွက်ကုန်ဘယ်ဟုတ်လဲထွက်ကုန်လို့ပြောမှာမဟုတ်ဘယ်လိုပြောလဲလယ်ယာထုတ်ကုန်ထုတ်ကုန်လို့ပြောတာထုတ်ကုန်ကျမတို့လယ်ယာထုတ်ကုန် produce လို့ခေါ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ channel မှာကိုစိုက်ပျိုးပြီးတော့ရလာတဲ့ဟာကို produce လို့ခေါ်တယ်။အဲ့ဒါက produce မဟုတ်ဘူး produce နဲ့ထွက်တယ် produce ဆိုရင်အဲ့ဒါနားကိုပြောတာကျမတို့ရဲ့ထွက်ကုန်ထုတ်ကုန်နေထွက်ကုန်ပြောမလားထုတ်ကုန်ပြောမလားအဲ့လေကနေထွက်လာတဲ့ဟာကိုပြောတာထွက်ကုန် produce လို့ထွက်တယ်။ဒါမှကျမတို့တစ်ခုကိုထုတ်လုပ်တယ်ကြတော့ produce နဲ့ထွက်တယ် producer producing producing effect တစ်ခုကနေရလာတဲ့ဆိုကြရလက်အဲ့လိုမျိုး producing effect လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါက produce ဒါဟာထွက်တာကိုပြောတာအဲ့ဒါထုတ်ကုန်ကြတော့ produce လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါဒီမှာစပါမယ်နော်
possibly ဒီမှာဆိုတော့ကျမတို့က scanning ဒီမှာကိုက skimming မှာ5နဲ့10ကိုတွေ့ပြီဆိုတော့ဒါ skimming လုပ်လိုက်ပြီအဲ့ scan ကြတာကျမတို့ကစာတိချကိုယ့်ရဲ့အဖြေလို့ချင်းအဲ့ဒါ scan စလုပ်ပြီ scan လုပ်တော့မယ်အဲ့ဒါ CD scanner လုပ်တယ်ဆိုခန္ဓာကိုယ်တိချ check တယ်လေအဲ့ဒါမျိုးပြောတာအဲ့ဒါ check ပြီအဲ့တော့ it may be possible that the farm produce will account for as much as 10% of the cities ဒီမှာ cities လို့ပြောရင်မြို့ရဲ့ overall generally ဒီလောက်လို့တယ်အဲ့တော့ cities ရဲ့ဘာဖြစ်မလဲ account for ဆိုတာလိုအပ်တယ်လို့ပြောတာ when need ပဲ account for လိုအပ်ပါတယ် when account for အဲ့တော့လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့စကားလုံးပြတာဘယ်မှာလဲဒီမှာ enough ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ there is no reason why you shouldn't eventually target နဲ့ account for နဲ့တူတယ် target maybe 5 maybe ဟာ possible နဲ့တူတယ်ဒီမှာကြည့် maybe possible နဲ့ဒါနဲ့တူတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါပြီးရင်5 10တူတယ်အဲ့ဒါဒီမှာ cities consumption that's right အဖြစ်ဟာ consumption ပထမအစမှာကျွန်တော်တို့လောက်တာခတ်တယ်ပြီးရင်ဒါမျိုးဖြေရှားတာခတ်တယ်လို့ထင်ကောင်းထင်နိုင်မယ်နောက်ပိုင်းကျရင်အရန်လွယ်သွားလိမ့်မယ်ဒါမျိုးကိုလေ့ကျင့်ကြည့်ပါကိုယ့်အကိုလေ့ကျင့်ရမယ်ပေါ့နော်လေ့ကျင့်ကြည့်စာတစ်ခုဖတ်ပဲဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မှာ strategy တွေအများကြီးရှိတယ်အခုတရားဆိုရင် skimming နဲ့ scanning နှစ်ခုလည်းသုံးတာဒီမှာသုံးသွားတဲ့ဟာ skimming scanning သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနားတွေမှာဆိုကျွန်တော်တို့တိုက်ရတယ်ဥပမာအဲ့တော့ reading မှာဘာကြံသေးလဲဆိုတော့ synonym antonym မှာကြံသေးတယ် synonym antonym ဆိုတာဘာကိုပြောလဲဆိုတာကျွန်တော်ပြမယ်သူ့စာအုပ်ထဲမှာစောနာစာပိုက်ထဲမှာ everyday ပါတယ် everyday ဒါမဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ passage ထဲမှာပါတာက text မေးခွန်းထဲမှာပါတာက daily daily လို့ပါတယ်ပြီးရင် every year ကိုနောက်တစ်လုံးနေနဲ့ synonym ဘယ်လိုပြောမလဲannual annual တော့တယ်ဒါကြောင့်မလို့ any ဒါငါတို့ရဲ့ annual လို့တောင်းတယ်ဟုတ်တယ်ကျမတို့ any လေငါတို့ရဲ့ any လေ anniversary any ဆိုတာနှစ်စဉ်နဲ့တိုင်းတစ်နှစ်တက်လာတဲ့ဟာ any နှစ်တိုင်းကိုကျတော့ annual ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဥပမာတယောက်ချင်းစီလို့ပြောရင် for everyone ဆိုရင်ဒီမှာကြည့်နော် for every everyone လို့ပြောရင်နောက်တစ်မျိုးအနေနဲ့ပြောရင် par ပြီးရင်ဘာပြောမလဲ per person ဟုတ်ပြီနော်တခုခုဆို minute ပါပေါ့မိုင်ပါ minute အဲ့လိုသုံးတော့လို့ပဲ per person အဲ့လိုသုံးလို့ရတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ဒါမျိုးတွေဟာစပတော့သတိထားမယ်အဲ့တော့ reading မှာဖြည့်တယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့အတိတ်ပဲနားလည်တိုင်းအောင်နဲ့မပြီးဘူးဘာလို့ရလဲဆိုတော့နီးလာနေရှိတယ်နောက်ပြီးရင်သူ့မိကုန်းမှာ synonym တွေပါတယ်တခါတည်းမှာ antonym တွေပါတယ် antonym ဆိုတာ different words တွေအဲ့ဒါမျိုးလေးတွေကိုသတိပေးရမယ်မပြောနိုင်ဘူးကိုသင်ရမယ့်အခါကျရင်ကိုယ်တိုင်နဲ့ update ဖြစ်နေမှကိုမှတရားရှိမှသူများကိုကိုကတရားလုံးပေးတာဒါပေမဲ့ရတဲ့လူကတရားရချင်မှရမယ်ကိုကတရားပေးအောင်တော့တချို့ကအစိတ်ပဲရသွားတယ်တချို့ဟာ90ပဲရသွားတယ်တချို့ကတရားရတယ်တချို့အရန်အတွေ့ကောင်းတဲ့လူကြတော့ကိုပြောတဲ့တရားထက်သူတို့ကပိုရတယ်တရားထက်ပိုတယ်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ကို့မှာက90ပဲရှိတယ်ဆိုရင်ရမယ့်လူတော့ကိုစဉ်းစားကြည့်နော်ကိုစီကရသွားမယ့်လူကကိုက90ပဲရှိတယ်ဆိုရင်ဘာပဲရတော့မလဲ90ထက်ပိုပြီးတော့မရဘူး90ထက်တွေးလို့တဲ့တောင်ဆိုရင်နော်80အရန်တွေးလို့တဲ့လူဆိုရင်နော်ကိုက90ပြည့်တဲ့အချိန်မှာသူ80ပဲပိုရနိုင်တယ်အဲ့တော့ဘာလုပ်ရလဲဆိုတော့ကိုဟာအလန်းမီနေရတယ်မျက်ခြေမပြတ်ရဘူးเนาะတက်လုံးစောင်းနေပဲပြီးပြီလို့သာမှတ်ထားလိုက်ပါအဲ့တော့ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့စောင်းတင်နဲ့ကုံဆုံးရတဲ့ဘဝရောက်သွားပါပြီအဲ့ဒါတခုသတိထားပါကျမတို့ကိုအမြဲတမ်းမှတ်ထားပါကိုကအဲ့ဒါမှတ်ရမယ်ဘာလို့ကိုကတရားရှိမှသူများကိုတရားပေးနိုင်တာတရားပေးပေမဲ့ရမယ့်လူပေါ်မှာလည်းမူတည်ပေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ပြီးရင်လူတိုင်းတရားရအောင်ငါဘယ်လိုလုပ်ပေးရမလဲဒါမှမဟုတ်လူတိုင်းပြန်85ရအောင်ငါဘယ်လိုလုပ်ပေးရမလဲကိုမှတော့တရားရှိပြီမှန်တယ်ကိုက85လူတိုင်းရတော့ဘယ်လိုလုပ်ပေးရမလဲအဲ့ဒါမျိုးကလည်းတွေးရသေးတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒါဟာကိုယ့်ရဲ့ဘဝလို့သတ်မှတ်ထားပါနော်
အဲ့တော့နောက်တစ်ခုသွားမယ်ခဏလေးပါနော်အဲ့ဒါလေးပြီးရင်ပြီးပြီဒါလေးကိုကျမတို့မြန်ဖြည့်ကြည့်မယ်ဖြည့်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ဒီတစ်ခါကျမကလုံးဝမဖြည့်ပြတော့ဘူးဒီဟာကမင်းတို့အတွက်အဲ့တော့4ရယ်5ရယ်6ရယ်9ရယ်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲဖြည့်ကြည့်ရတယ်ကျမ wall ပေါ်မှာချစ်ချင်းချစ်ရှုပ်ချင်းရှုပ်လို့ရတယ်အဓိကအဖြေရဖို့ပဲအဲ့ဒါဆိုတော့အချိန်ဘယ်လောက်ပေးမလဲဆိုတော့ခဏလေး4မိနစ်ပေးမယ်1နဲ့3လေးဆိုတော့တစ်ခုကိုစမ10မိနစ်ပဲအချိန်ပေးမယ်ညဉ့်ညံ့ဖြေမယ်တတိထားပါဒီတစ်ခါဖြေရမှာ one word only တစ်ခုပဲစကားလုံးကတစ်လုံးပဲစမပြောတဲ့နီးလန်းရသွားမယ်ဆိုရင်အချိန်မကြာဘူးအမြန်မြန်နဲ့ရှာကြည့်စပြီနော်အဲ့တော့စမအချိန်စမယ်စမဘယ်နှမိနစ်ပေးမလဲ4မိနစ်ပေးမယ်4မိနစ်အတွင်းမှာအဖြေရအောင်လုပ်ရမယ်လူတိုင်းရအောင်လုပ်ရမယ်အဖြေကိုရအောင်ရှာပါဖုန်းနဲ့ကြည့်တဲ့လူတွေဆိုတော့နည်းနည်းခက်ခဲတယ်ဖုန်းနဲ့ကြည့်တဲ့လူရှိလားဖုန်းနဲ့ကြည့်တဲ့လူဖုန်းနဲ့အဲ့လိုကိုဒီအဖြေကိုလုပ်နေတယ်လို့ဆိုရင်စမကိုတစ်ချက်လက်ထောင်ပြီးပါအဲ့ဒါဆိုရင်အဲ့လူတွေအတွက်စမအချိန်မိနစ်ပို့ပေးမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဖုန်းနဲ့ဆိုရင်စမတို့ကြည့်ရတာဘယ်လိုပြောဟုတ်ပြီအဲ့တော့အချိန်ကဒီလိုဆွဲရတာရှုရတာလောက်ရတာရှိတဲ့အတွက်အဲ့လူတွေအတွက်ဥမာဖုန်းနဲ့ကြည့်နေတဲ့လူဆိုရင်စမအချိန်6မိနစ်ပေးမယ်ဒီတိုင်းစမတို့ screen နည်းနည်းကျဲတဲ့လူနဲ့ကြည့်တဲ့ဟာဆိုရင်စမတို့ဘယ်လောက်ပေးမလဲဆိုတော့4မိနစ်ပေးမယ်မတူဘူးနော်အဲ့တော့ဒီဖုန်းနဲ့သုံးတဲ့လူတွေက6မိနစ်ရမယ်ကျန်တဲ့လူတွေက4မိနစ်ပဲရမယ်စပြီဆိုတော့အချိန်စပြီနော်အဲ့တော့ဖုန်းနဲ့ကြည့်တဲ့လူတွေစမှတ်ထားတယ်2မိနစ်ပေးမလဲဆိုတော့6မိနစ်ပေးမယ်မပူနဲ့အလန်းမြည်သွားရင်တော့2မိနစ်ပူရအောင်မယ်မပူနဲ့နော်အဲ့ဒါစမှဒီမှာကြည့်ထားမယ်ရပြီစမယ်အဖြေအခုတစ်ခါတည်းအကုန်လုံးပေးရမယ်နော်အဖြေကိုတစ်ခါတည်းပေးရမယ်အဖြေကိုတစ်ခါတည်း chat box မှာပို့ထားပါတစ်ခုပြီးရင်တစ်ခုပို့ထားလို့ရတယ်ဘာမှမဖြစ်ဘူး4မိနစ်ပေးတယ်နော်စနေပြီနော်အချိန်ကအဲ့တော့ရှာကြည့်မယ်စာပိုက်ကိုအကုန်ဖတ်ပါနဲ့မိကုံးကိုအရင်ဖတ်ပါမိကုံးကိုဖတ်ပြီးရင်test ကိုရှာမယ် test ထဲမှာရှာမယ်ဥပမာကိုင်းရှာမယ် intensive farming ဆိုရင်အဲ့တစ်ခုထဲမှာပဲကျွန်တော်အဖြေက2ခုပါတယ်3ခုပါတယ် intensive farming စာဒီထဲမှာရှာမတွေ့ရင်စမောက်ပြောစမနောက်တစ်ခုရွှေ့ပေးမယ် intensive farming ကိုပဲရှာနော်ဒါမှရှိတယ်ဟုတ်တယ် That's right. 2023 teacher. Okay. Okay. Generator. Okay. That's right. Okay. One word only, and then quality not good, and then choosing survive long, and then so now theမျက်နှာတစ်ခုကိုတောက်ရွှေ့လိုက်မယ်နော်ပထမတစ်ခုကမပြီးသေးဘူးဒီမှာနံပါတ်5ကဒီဘက်မှာရှိတယ်
no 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 ဒီမှာပဲရှိတာဒီထဲမှာပဲရှိဒီထဲမှာပဲရှိတယ်ဟုတ်တယ်ဒီ side ဘက်ထဲမှာပဲရှိတယ်ဒီမှာကြည့် quality not poor quality so poor not good so poor the same varieties of fruit and vegetable chosen that can survive longဟုတ်တယ် survive long က withstand နေတယ်ဒါနဲ့တူတယ် long မှာ substantial ဘာပဲရှိတော့ဒီမှာ now journey survive long journey okay long journey so နောက်ထပ်2 မိနစ်ထပ်ပေးမယ်2 မိနစ်မဟုတ်ဘူး3ဆိုတော့နောက်ထပ်4 မိနစ်ပဲထပ်ပေးမယ်ဖြည့်ကြည့်နော် journey ဟုတ်တယ် journey ဒီမှာနော်ဒီမှာကြည့် withstand ဆိုတာ survive နဲ့တူတယ် substantial နဲ့ long နဲ့ကအဓိပ္ပာယ်တူတယ်အဲ့တော့ဒီမှာအဖြေကဒီမှာကြည့် withstand ရှိတယ် substantial long ရှိရဆိုရင်အဖြေကဒါလေးပဲကွက်ကွက်ကွင်းကွင်းလေးပေါ်လာတယ်ဒါလေးပဲဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါပြီးရင် number 6ကတော့ receive very little of overall income ဆိုတော့ income ဆိုတာကျွန်တော်ပေးရတာမလားအဲ့တော့ပတ်စံပေးရတယ်ပတ်စံပေးတယ်ဒီမှာကြည့်ဒါပေမဲ့ receive ရတယ်ဆိုတော့ဘယ်သူတွေရတာလဲရတဲ့လူကဘယ်သူဖြစ်မလဲ wholesaler ဖြစ်ပါမလားဒီမှာကြည့် receive ရတာ sale အနေနဲ့ကြတော့ receive ရတယ်ဒီမှာ wholesaler တွေကဘယ်လောက်ရတော့ 80% ရတယ် 80% ဆိုရင် very little မဟုတ်လေတော်တော်များတယ်အဲ့တော့ဘယ်သူတွေကနည်းနည်းပဲရတယ်ဒီမှာနှစ်ခုပါတယ်နော် wholesaler နဲ့ဘယ်သူနဲ့လဲwholesaler ရဲ့ producer ရဲ့အဲ့တော့ number 6ကဒီမှာဒါစမရမှန်းထားရတယ်နော်ဒီမှာကြည့် receive ရတယ် income ပတ်စံဆိုရင်စမရတာ pay နဲ့မှန်းမိရတယ်ဒီမှာ pay အဲ့ဒါ pay ဆိုရင်ဒီမှာ receive ရရှိတယ်လို့ပြောတော့အကယ်၍ very little လို့ပြောရင်ဒီမှာက I pay goes to wholesaler wholesaler တွေကို 80% ပေးလိုက်ရတယ်ဆိုရင်ရတာနေတဲ့ကောင်ကဒီကောင်ပဲရှိရတာ producer တွေအဲ့ဒါပုံမှန်ပဲကျမတို့မှာအများအားတကယ် site တယ်တကယ်လောက်တဲ့မရဘူးဘာလုပ်လဲဆိုတော့ဒါဟာဆိုတော့ဖြည့်နီးနော်ဖြည့်တဲ့ချိန်မှာဆိုတော့ဖြည့်နီးဒီ test တစ်ခုကိုကင်တွယ်နီးဒါကိုတင်တယ်ကိုကကျင့်ထားပြီးမှသူများကိုလည်းဒါကိုပြောတတ်မှာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့လေ့ကျင့်ခိုင်းတာကောင်းတော့ရှုပ်တယ်ဒါပေမဲ့ရှုပ်ပါစေပြီနော်အဲ့တော့ဆိုတော့နောက်တစ်မျက်နှာသွားလိုက်မယ်နော်နောက်တစ်မျက်နှာရောက်အဲ့ဒါတော့ကိုကကိုရှာလိုက်တော့အဲ့တော့ arrow panic ဆိုတဲ့ကမြေပြင်နဲ့မထိတဲ့ဟာ arrow ဆိုတာလေနဲ့ပြောတာအဲ့လေနဲ့ site တဲ့ဟာပေါ့နော်အဲ့လေနဲ့ site တဲ့ဟာ arrow ဆိုရင်လေလို့မှတ်ထားတယ် swipe free ဟာလည်းမြေမထိတဲ့ဟာပေါ့မြေမပါတဲ့ဟာအဲ့ဒါမျိုးတော့အဲ့တော့ဖြေရှာကြည့်တစ်ခုပဲကျန်တော့တာအဖြေဟာတစ်ခုပဲကျန်တော့တယ် no swipe use ဆိုတာ swipe free ဆက်စင်တာဇာတ်လည်းကောက်ကိုရှာမယ်ရှာကြည့်လိုက်အောင်မယ်စမရှာတော့တစ်ခု10 မိနစ်ပဲကြာတယ်အရင်ကိုယ့်ကိုစမ်းတယ်စမ်းပြီးတော့မင်းတို့စမ်းခိုင်းတယ်ပေါ့နော်ဟိုမင်းတို့ကြတော့တစ်ခု2 မိနစ်လောက်တော့Okay. I got it. Yeah. I got it. I got this. And then okay. Got the answer. Okay. Someone got the answer. Okay, that's it. နောက်ထပ်မိနစ်နည်းနည်းပဲကြာတော့နော် Okay အဲ့တော့ဒါဟာ scanning လုပ်တယ်လို့ခေါ်တယ် scanning ဆိုတာကျွန်တော်တို့ဘာလုပ်တော့လဲဆိုတော့ ting ting နောက်ပြီး ting ting ဒါ key needs မှာပြမယ်နော်
Chini aqua gora tibida, I make gumati giant, and certain pennies, down the tie. Imagine produce chosen sura sama yichera, salan and dure. Habna produce select crops variety ha, produce chosen and dure. Because of for ha, because of net dure. Habina, Radima, Pia di sanan sema. There are it's tere, appeared. Magic clearly stated be dali flavor da beဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့စာဖြည့်တဲ့ချိန်မှာ reading ဟာကျမတို့ strategy တွေသင်ထားမှဒီလိုသုံးတတ်တယ်ဒီလိုဖြည့်နိုင်တယ်အချိန်ညံ့တယ်မဟုတ်ရင်ကျမတို့ကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ read the passage ရှင်းတာကတစ်ချိန်ပြီးတော့ရင် exercise လုပ်တာတစ်ချိန်သူတို့ကို test လုပ်တာတစ်ချိန်3ချိန်ကုန်တယ်ပြီးရင်ဘာရလဲဆိုတော့ဘာမှမရဘူး read the passage တဲ့ချိန်ဆိုရင်အင်္ဂိုက်လိုကောင်းအောင်အချိန်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့ read the passage ချိန်ရဆိုအင်္ဂိုက်တယ်အဲ့လိုမဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ active လုပ်ဒီလိုstrategy တွေသင်ပေးပါခလေးဟာအချိန်ကုန်ရင်ကုန်တဲ့အတိုင်းအတိတ်ပဲရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်ကုန်ရင်ကုန်တဲ့အတိုင်းအတိတ်ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ number 1အဖြေက generator မဟုတ်ဘူးဒီမှာကြည့် wide range နဲ့တူတာပဲရှိတယ် wide rangeဆိုတာကျွန်တော် different နဲ့တူတယ် wide range of here ဒီမှာဆိုရင်17 wide range အဲ့တော့ pesticide ဆိုတာကျွန်တော် potassium တုံးတဲ့အတွက်ဒီ product တွေက quality မကောင်းတော့ဘူး potassium တုံးတယ် pesticide သူက generator တုံးလို့မရဘူးဒီမှာကြည့်ဒါကကြတော့ produce them are such huge generator of greenhouse gases ဆိုတာသူတို့ကထုတ်တာကျမတို့ကဒါတွေတုံးလိုက်တယ်တချို့ technique တွေအရင်တုံးနေဆိုရင်သူက CO2 အရင်ထွက်လာစေတယ်ဒီ site ပြည့်ရည်တွေကနေပဲဘယ်လောက်တောင်ပြောလဲဆိုရင်ကျမတို့တုံးနေတဲ့စက်ပြစီကအစသူတို့က greenhouse gas ထုတ်တယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့နော်အဲ့ဒါဟာသူတို့ထုတ်တာမဟုတ်ဘူး growth ခေါင်းစဉ်ကိုလည်းကြည့်ရတယ် growth ကျမတို့ဒီလိုနေရာကျတော့ပြန်စဉ်းစားရတယ် scanning ဆိုတာကိုပြောတာဒီက growth ဒီမှာက greenhouse gases generator ဆိုတာကကြတော့ကျွန်တော်ထုတ်လုပ်သူပေါ့ greenhouse gases CO2 တွေကို growth ဖြစ်စေတာမဟုတ်ဘူးသူတို့ရဲ့ စိုက်ပျိုးနည်းလမ်းကိုပြောတာစိုက်ပျိုးကြီးထွားနှုန်းလို့ပြောကြတဲ့အားဒါမပါဘူးဟုတ်ပြီနော် greenhouse gases မဟုတ်တော့ဘူးဟုတ်တယ်လေသူက huge နဲ့ wide range နဲ့တူတယ်ဒါပေမဲ့ wide range ဆိုတာ different နဲ့တူတာအမျိုးအပြားလို့ပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီမှာ pesticide မှမှန်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ကျန်တာတော့အဖြေကမှန်တယ်လွယ်လေးတွေမလို့အဲ့တော့ဒီလိုစာမိုက်အခုဖတ်သွားတဲ့ဟာမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့မသိတယ်မယုံဖတ်ကြည့်စာအုပ်ကဒီစာရွက်ထဲမှာမသိတဲ့ဟာတွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ခဏလေးကျွန်တော် chat ထဲမှာဒီဟာကိုပို့ပေးမယ်ဒီ file ကိုပို့ပေးမယ်ဘာလုပ်ရမလဲဆိုတော့ down ပြီးတော့ကို practice လုပ်ချင်လုပ်လို့ရတယ်ဒီထဲမှာကျွန်မနောက်ဆက်တွဲရှိသေးတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပို့ပေးလိုက်မယ်document နဲ့ရမယ်ထင်တယ် Okay ပို့လိုက်ပြီနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီဟာဘာလုပ်လို့ရလဲဆိုတော့ down ပြီးတော့ save ထားလိုက်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် practice လုပ်လို့ရတယ်ခဏလေးနော်ကျွန်မအတန်းနဲ့နားစင်းနေနော်ဟုတ်ကဲ့သူကရတဲ့ icon မှာဆုံး Okay ရောက်သွားပြီဟိုတစ်ပတ်ကကျွန်တော် listening practice လုပ်တယ်ဒီတစ်ပတ်က reading လုပ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ reading လုပ်တာ translation တခုမှမသုံးတော့ဘူးread the passage ကလုံးဝရှင်းမပြတော့ဘူးအချိန်တနားကြီးခွဲယူသွားတယ်မိကုံမေးတယ်နီလန်းနေပြောတယ် read between lines ဆိုတာကိုကိုလေ့ကျင့်မှာပါကျမတို့ကကြတော့ဘယ်လိုပြောမလဲဆရာဖြစ်မဲ့လူဆိုတော့ကိုကဘာလုပ်ရမလဲ read between lines ကိုကျွမ်းကျင်တဲ့တယ်ပေါ့နော်တစ်ခါတည်းကြရင်ကလေးတွေကိုဒါဘာလဲမေးနိုင်လို့ဆိုတာကျမတို့က between lines ဖတ်တာမှာသူတို့ကိုမေးနိုင်မှာဖြစ်တဲ့အတွက်ဟုတ်ပြီနော် Okay